Kanyang laki din! Ay, una yan ti kastoy abiyag. Umadani manan di pa nagsasarat. Masapul manan nga adakwarta iti inaldaw. Ay niya nga rin ba kahit kasta talaga Iso nga rin nga trabaho Naknood naman rin ti balunay nagiti ubing iti inang daw. Ay, rumbang laang. Kung gaya, kaano ka mapan gumatang iti school supplies dagiti ubing? Mapanak inton Domingo lakay. Agsabay kami kin ni bakla. Ha? Gumatang lang amin iti school supplies dagiti kakaanakan na. Basta ya. Gawa na. Mapan kayo nga rin inton Domingo. Apag isaw nga usaran dan Lunes. Anya, agkuyog kayo kinilor na inton Domingo? Wen ka no kumare. Isumit may naimbaga kanya kiti kalman. Diyak ko mangarod kaya takakuyog ka. Taapay. Diyak ngarod kaya ti ugalin na numapan ija ili. Kunamlan no iso abak na. Sa bagay, ugali na dayta, idi pa'y laeng. Kandi may isa diyak kayat kinkwana. Kanayon na nga ibaga dagiti laeng saglalaka ti gadgatangak. No iso ka no ti gumatang, dagiti nginginaan. Para magmet nga minday chay. Uray padpada nga awan makukwarta na, ket panagkita na lata iti bagi na ket baknang. Anong nabaknang ka dyan? Padpadamot ang nag-uulam ng bagoong? Nyalaki din aya? Ha? Nabaknang ati kinalastog, iso ti padyak. Kasano kumare? Anyang oras na mapan ijay ilin ton bigat? Kat masapata amumutan atunggal Domingo kat adu ti tao ije ili. Isu anas kan masapata. Sa bagay mo't di Ken wen Ore dito alas 7. Wan kumare. Wan gayam. Ni kumarem sandrangay. Saan mo akakuyog? Saan? Nakagatang kami na di na minsan pa nga aldaw. Isu asaan tan akakuyog. Nasaya at matano kasta. Diyak matla kaya't akakuyog no bilang langkat. Ha? Apayan ako namday ta. Ay, basta. Ado, ti diyak kayat nga ugali na dayjay ako marem. Uray, idanon mo kan ko na, tapod nomat. Ay, nako. No kasano ti kinadakis ti ugali na. Nadakdakis ti ugali, just kika. Ha? Adda ka di ibagbagam, kumare. Ha? Ay, awan kumare. Awan. At titigatan mo ito sa dagiti ubing bakan. Ay, agyaman ak unay lakay. Masapa kami amapan inton bigat. Igatangam dagiti ubing iti baro abagda. Daan mo ito dagiti bagda, idi last year. Wan lakay. Siyak ti makam mo ka nagita. Tigatangam, ora jay san unay anangina. Tapno umanay di ta kwarta. Wan ka di. Anya kalakit din aya. Dagita abambanag, saanan anaskan nga ibilbilin mo kanya. Taamok dagita. Ay na, nagpipintas mo tin dagita ginatang mo abag, dagiti anak mo kumare. Ay, wan ako mare. Apay, just aya. Ay na, agasam, tadapilid na ti bagda. Wan, tapno saan da amarigatan amang bagbagkat. Iguyod dalatan no kasjay amabannog ta. Nagganasan. O kat sika ngay. Anya ngay matagita ginatang mo. Kasla dagiti bagmat alalakaan. Ay, wen kumare, anyangay nga rod, kati sulaang mati umanayan ti kwarta. Ay, ang cheap. What? Ala, angaw ko lang ala, mapantan iji paradaan ti tricycle. Agawid tamatan. Madian talaga ti panagdengag ko ti naibaga ni Lorna kanyak iji palingki, mare. Imbaga na kadimanen at chip dagiti ginatang mo.
Wen kumare, kat amumpay. Imbaga na di kaadwan iti tao, ay na mangibabain man. Kunamlano asino, nabaknang ti salbag. Adan tumot at aldaw na. Kaputa kanayon ko apas pasinsyaan. Apabusun na mo ti kinasingput ko. Alabay amon, agsaysayang kalaang iti oras amang pampanunot kan kuana. Nay, kasla pantalon mo't day ta nakasupot nga imot mo, Lorna. Ha? Wala na. Napan ko ginatang ije tersena ni Manang Irene. Nagngina nga rod. Ha? Jag nga min daytoy nana. Amoy yung matano branded kat nangina. Imbag lang nga daw sa rak no PTA meeting ije school dagiti ubing. Kasta ka day. Kaano gayam ti PTA meeting? Into no Lunes nana. Kasta aya, taibagak man kiniluding. Amangan no saan na nga amaw, no saan manan ana ibaga jay apo ko. Apaw! PTA meeting lang day kumare. Ngamin sa gana amot ti kasta unay. Katuan Kayat ko ngamin, ano mapanak makimeeting, branded amin akawas ko. Tapno saan panunutan nagiti co-parents tayo, adjust. Anya? Kitaam, gimatangak iti branded a pantalon, branded a blouse, kan sapatos anang ina. Ay, wala akong masabi. Kundi sana all. Sana all ko gaputa chip mat amin nga usar mo. Anya? Iti meeting lang di papanam. Ngam ko na mo lang no, mga nakay ti kasar iti dayta lang ang bakit. Anya kalakit din lakay. Jak ngamin kayat, panunutan nagitipadak nga inna, amapan makimeeting, adjust-jasak. Amang ano siya klaan ti mapan makimeeting akas ti pantalon na. Amok ngamin. Adag iti dadumaan na ganak, naka-leggings dalaang iti saglalaka, numapanda iti pagadalan. Anya? Ala, inakon, tama nga numaladawak iti meeting. Parents, sakbay tayo a pagtutungtungan ti contribution, may papan iti TV, nga usaran dagiti anak tayo. Kayat ko lang asaludsudan, no adda mayat nga ag-donate iti kaldero, mausar tunggal adda maangay a feeding program. Ma'am, syakon. Kastamot tanay ta ibagbagayo a TV, nga usaran dagiti anak tayo. Syakon ti mangidunay. Thank you very much, ma'am. It's an honor ada kayo ti mangidonar iti kasapulan tayo. Awan anyaman na, madam. Basit abanag. Okay, ma'am. Then, next is, amangan no adamot ti mayat amang i-donate iti pinggan apanganan dagiti anak tayo. Wano complete set. Pinggan, kutsara, tinidor kan baso apaginumanda. Kan kastamatan ti water jug maisakdo, tapno addalat ti danom dito'y nga inumanda. In case nga awan balon dadanom. Ma'am, uray siya kun ma'am. Basit laaba nagdagita. Maminsan pa'y, agyaman kami, ma'am. Amo kamaragsakan dagiti ko parents tayo, tasandan nga ag-contribute. After meeting, agsarita ta, ma'am. Bilibak man na talaga king kakumare. Talagang adumot kwartayo, anya. Ha? Agasem man ta nag-volunteer ka, mag-donate iti amin na kasapulan dagiti ubing tayo iti pagadalan. Anya kalakit din aya. Kas iti kanayon nga ibagakkan ka. Tapno saan panunutan nagiti co-parents tayo, adjust-jasak? Una yan? Awan mat kiti ti adu akwartak. Kan amok anangin na ti flat screen a TV. Ngam amok akabaulan agatangan nila kay ko dayjay. Kas tamotan ti kaldero a paglutuan iti kanan dagiti ubing. Ay, unay kan kumari.
Awan may bagak iti kinapalangguad mo. Gapulang iti ayat mo nga agpalastok, idunit mo amin na. Di mo panunutin ti bandog nila kayo mo nga agtrabaho. Anya? Ba't naman? Uray siya nga rod kat mas daawak iti inaramid ni Lorna ijay meeting. Alaman no kabailan na nga idonate amin, di ko na nga idonate na. Kabailan na tawon mo't awon idi madamati meeting. Mangidonate, ngam sana tapno makatulong. Mangidonate tapno lang ibaga dagiti daduma anaganak nga damabalin na iti biyag. Nga uray padpada mo't asang kasapol sang kasaang. Isumat, anyangay nga rod. Awan mabalin ti tawa malastog, ti muna. Imbes ang mabalin mo't apagkukontributan tayo JTV. Ngam, talaga feeling rich day jay Alorna. Anya nga ta at maganap na iti kasjay ngay naramid na. Anya? Mangidunit ka iti TV, di pagadalan? Apay akasta, kat mabalin mo't apagkukontributan nyo dayta. Mabalin nga rod lakay. Ngam kunak asya kun ti mangidonate. Anya? Ay unay kan Lorna, amumot anangina ti flat screen na TV. Amok anangina. Ngam kayat ko lang nga rod apakitaan dagiti padak aparentes. Apay ngamin aya. Salpag iti tigas na ugalim. Mangidunit ka, tapno lang ibagada nga adda mabalin mo iti biyag, nga urawan mo't. Anya? Panunutom kumamot Siya klaang tagtrabaho para iti pamilya. Ngumsi ka, dahil talaang agpalastog iti padam at ako ti pampanunutem. Ha? Makamu ka iti kwarta nga igatang mo iti TV. Saan ko nga itad dayta? Sa pagkiding? Ay na Lorna, bakit akaw? Kat iti da ito'y akin na bakit kao? Awan pa'y napuutak abim magnang. Wano pimintas ti panagbiag na agapo iti kinapalangwad na. Ha? Saan nga min anasaya at day tangar aramidem balasang ko. Panunutem ang mabambanog nila kay mga trabaho para kada kayo a pamilyana. Ngam si kamat, day taagi donator aramidem. Nana? Saan mat adakas ti mangidonate? Ngam mangidonate tayaw no aglaplapusanan tayaw. Ngam no kastamat laang nga umdas ti masapsapulan para iti pamilya ay saanen. Sapay la kumata maawatam ti kayat ko asawan. Anya? Kahit kasanong nga rod ita, hanting karim nga i-donate mo ijay eskwilaan. Ay, agparparikutak nga rod kumari. Saan ngamin akayat nila kay ko? Amang tad iti kwarta nga igatang ko iti TV. Sapay umawag da teacher dag iti ubing. Anya? Jak amon ti aramidak kumari. Ay, awan di maitulong ko kayong kakumari. Kahit no saan mo pa maitid jay TV, unang dagiti kaldero, kas kada plato nga promise mo. Uwan kumari. Awan mat lang nga rod ti igatang ko iti kaldero kon pinggan. Kas kada baso, kutsara, tinidor. Iso adag iti laangan usar ma iti balay iti indonate ko What? Ay na, por Diyos por Santo Lorna aya. Dahil tati maganap din nalasto, kakasking ka. Agpain ka kumamot iti tawa, nang runa iti asawam. Anya ti ko nang, dumawat ka iti tulong kanya? Uwan ko kumari. Amang ano ada maitulong mo. Maipapan iti i-donate ko kung maiji pagadalan. Anya, apay atulungan ka, kat imbagam mat asangon-sango idi PTA meeting, akabailam amin nga i-donate. Ha? Kan maysa,
Imbagampay abasit laang abanag dayta. Anya lakit din aya. Mare, Takderam ano anya ti imbagam. Takderam ti kinapalangwad mo. Idi, ibagbagampay iti kaaruba ang nagalas ti ugali. Sa ita, o may kaagkid daw iti tulong kanya. Ay, awan may tulong ko kan ka, mare. unay kan ko, mare. I will just laugh at you. Ala, pumanaw kan. Unay kan, Lorna. Isumot laga makilat ang nagpukaw dagiti kaldero kas kada pinggan. Tagayam, indunit mo iti pagadalan. Ay, pasensya ka kuman lakay. Ha! Awan nga min ti igatang ko. Iso ati usar tayo lang tininamay ko nga impan. Ay na, Lorna ya. Diyak amon taramidakin ka. Ikarik lakay. Saanan ang maulit pa'y? Ala, pumano kan diti balay. Total, ket awan sirsirbim. Uray day tabagim, ket ipan mon idunit iti pagadalan. Tapno si kantag balin ati bida. Anya? Heh! Total ket maibagay mo ken ka. Sao ka, sao! Ala, mapan kang! Andalakit din na ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.